Uroe nyoe ngetren bagi sebahagian ureuëng nyang kaya mé keuluwarga jak umrah dan haji. Sampai trok bak nyang mantong sithon dua thon mé. Pih harôh hati-hati ketika aneuk miet nyang mantong ubit nyan taba sajan dalam tawaf, pampers nyan sama lagée ileue. Nyoe itôh iék lam ileue na najih? Najih. Itôh iék lam pampers sama cit najih, kecuali iék lam kantong keumih nyang hana meunajih teutamé. Ék lam usus nyan hana peue-peue, teubiet luwa. Pi teubiet kotoran iék ataupun ék dalam pampers nyan sama lagée teubiet lam ileue. Tanyoe teungoh ta-ihram, tagulam aneuk miet nyang usia 2 thon, walau na pakai pampers, nyan meunanggong najih. Nyan jih hana sah tawaf. Tanyoe hana sah tawaf. Di bék galak-galak tanyoe ikot-ikotan mé gob pih mé tanyoe, kana takalon pih bak media ureuëng aneuk-aneuk miet ubit imé haji, imé umrah, trok keudeh hana perhatian tanyoe. Sehingga melakukan hal-hal yang bisa membuat hana sah tawaf ataupun hana sah ibadat. Pada malam ini kita melanjutkan kajian kitab Mursyidul Amin, masih membahas tentang perkara-perkara yang berkaitan dengan haji. Karena haji adalah salah satu amal zahir yang Allah wajibkan kepada setiap mukallaf, di samping amal ibadat salat, puasa, zakat, dan juga haji. Malam ini kita melanjutkan tentang syarat wajib haji dan sah haji dan rukun dan kewajiban dan larangan-larangannya. Berkata musannif, nafa'anallahu bihi wa bi ulumihi fid darain, ini satu pasal tentang syarat wajib haji dan apa saja yang menjadikan haji tersebut sah, dan rukun-rukunnya dan kewajiban-kewajibannya dan juga larangan-larangan selama dalam haji maupun umrah. Adapun syarat yang dapat menjadikan haji tersebut sah, fahuwa al-waqtu wal Islam. Hanya dua syarat untuk sah haji, pertama watée, yang kedua Islam. Makna watée, watée memungkinkan untuk haji. Artinya bék di luwa musim haji. Toh watée untuk haji nyang ka lheueh geuteuntukan dalam agama, mulai Syawal, Zulqa'dah sampai Zulhijjah. Berakhir yaitu di Zulhijjah 10 yang terakhir, nyan puncak ibadat haji, mulai dari uroe Arafah, selanjut jih uroe lempar jumrah Aqabah di Mina, tawaf ifazah, sa'i, tahallul, selesai. Adapun di luar daripada waktu-waktu tersebut, haji tidak sah. Meskipun ada sebahagian kelompok dalam Islam, yaitu kalangan liberalisme, mengupayakan waktu berhaji di bulan-bulan selain yang telah ditentukan tersebut dengan alasan untuk memudahkan. Tapi dalam agama, syarat untuk sah haji harus pada waktu yang telah ditentukan, tidak boleh di luar waktu tersebut. Dan yang kedua, Islam. Artinya, haji tidak sah bila yang melakukannya adalah orang yang beragama non-muslim. Jadi, Islam merupakan syarat untuk sah haji. Maka, meunyoe dua boh sagai syarat untuk sah, sah hajilah kanak-kanak. Sabab aneuk miet walau gohlom balek sah, yang penting jih Islam. Yang penting dikerjakan haji bak watée nyang ka lheueh geuteuntukan lé syarak. Hana geusyarat untuk sah haji beubalek. Sah haji sabi nyang ka mumayit, usia tamyiz, yaitu usia 6 tahun atau lebih. Dan mengihram ianya sabi dengan sendirinya. Geupeurunoe lé wali meunyoe sabi nyan ka mumayit. Kiban cara takheun watée ta-ihram. Ha. Adapun meunyoe sabi nyang gohlom mumayit, usia mantong 6 tahun ke bawah, 2 tahun, 3 tahun atau 4 tahun, mengihram oleh wali menggantikannya sabi jika tidak ada sabi itu mumayit. Jadi, ihram aneuk miet nyang tapeuék haji atau umrah, meunyoe jih ka mumayit, tapeurunoe bah di ihram keudroe. Tapi meunyoe jih gohlom mumayit, tanyoe nyang ihram menggantikan jih. Ha. Nawaitul umrah anil som, dia. Taseubut nama jih enteuk. Taniet lam até nyang saja lôn ihram haji menggantikan aneuk lôn nyang mantong ubit. Ha. Atau saja lôn ihram keu aneuk lôn nyang mantong ubit. Nyan meunyoe gohlom mumayit. Tapi nyang ka mumayit, han jeuet ta-ihram tanyoe, payah tapeurunoe bah droe nyang ihram. Uroe nyoe ngetren bagi sebahagian ureuëng nyang kaya mé keuluwarga jak umrah dan haji. Sampai trok bak nyang mantong sithon dua thon mé. Pih harôh hati-hati ketika aneuëk miet nyang mantong ubit nyan taba sajan dalam tawaf, pampers nyan sama lagée ié luweue. Nyoe itôh iék lam ié luweue na meunajih? Najih. Itôh iék lam pampers sama cit najih, kecuali iék lam kantong keumih nyang hana meunajih teutamé. Ék lam usus nyan hana peue-peue teubiet luwa. Pih teubiet kotoran iék ataupun ék dalam pampers nyan sama lagée teubiet lam ié luweue. Tanyoe teungoh ta-ihram, tagulam aneuëk miet nyang usia 2 thon, walau na pakai pampers, nyan meunanggong najih. Nyan jih hana sah tawaf. Tanyoe hana sah tawaf. Jadi bék galak-galak tanyoe ikut-ikutan mé gob pih mé tanyoe, kareuna takalon pih bak media ureuëng aneuëk-aneuëk miet ubit imé haji, imé umrah, trok keudeh hana perhatian tanyoe. Sehingga melakukan hal-hal yang bisa membuat hana sah tawaf ataupun hana sah ibadat haji tanyoe. Dan bermula watée ihram. Watée ihram nyan kapan saja. Watée ihram atau dalam fikih biasa geuseubut miqat zamani. Ya. Miqat na geubagi dua, na miqat makani, tempat, na miqat zamani, waktu. Watée untuk ihram mulai dari Syawal. Cuma resiko selesai trép. Meunyoe untuk ihram haji meunan tanggai 1 Syawal ka sah. Cuman tanyoe lam ihram sabe-sabe payah preh uroe Arafah. Syawal sibuleuen, Dzulqa'dah sibuleuen, itamong Dzulhijjah uroe keu-19, berarti 2 buleuen 19 uroe tanyoe lam ihram. Uroe raya barô tarhom jamarah, barô tahalul. 2 buleuen 10 uroe lam ihram. Saét tajaga na peue. Bajée nyan sabe-sabe hon tajak. Hanjeuet pakai minyeuk wangi, hanjeuet duroh ôk sengaja, hanjeuet takoh ukée sengaja. Asai sanggup beurtahan, hana masalah. Peue nyang tapeubuet, amalan pih geulipat ganda. Tamupat pih dosa geulipat ganda. Tapeugah keu gob pih dosa lipat ganda. Di mandum lipat ganda. Di jih na resiko. Na sisi negatif dan na sisi positif. Tapi meunyoe untuk bicara sah, mulai Syawal ka sah ta-ihram keu haji. Cuma resiko jih tanyoe lama waktu dalam ihram. Karena untuk peuselesai tahallul haji hana solusi laén kecuali dengan rom jamarah Aqabah. Man rom jamarah Aqabah hanjeuet nyoe kalau itamong uroe raya. Payah tawukuf di Arafah, maka lama tanyoe dalam ihram. Jadi, Syawal, Dzulqa'dah dan 9 daripada Dzulhijjah, artinya 19 uroe dari Dzulhijjah. Mulai tanggai 1, tanggai 2, tanggai 3, tanggai 4, 5, 6, 7 sampai tanggai 19 Dzulhijjah, nyan batas ihram. Berarti malam ke-10 Dzulhijjah nyan hanjeuet lé ihram keu haji karena ka lewat watée wukuf. Tapi meunyoe 'et uroe 19 Dzulhijjah nyan mantong jeuet ta-ihram keu haji. Jadi tanyoe trok keudeh u Saudi uroe 19 Dzulhijjah. Nyan tabeurangkat dari Jeddah, ta-ihram laju keu haji, taplueng laju keudeh u Arafah, trok u Arafah keuneuk Maghrib. Nyan ka sah haji tanyoe, asai ka na di Arafah siat mantong. Tapi meunyoe ka lewat tanggai 19, ka itamong tanggai 10, nyoe han sah lé. Sampai batas iteubiet fajar uroe raya. Oh, malam uroe raya mantong sah, kecuali meunyoe ka iteubiet fajar ka itamong suboh uroe raya, nyan nyang han sah lé ihram haji. Nyoe 'et malam uroe raya nyan mantong sah. Nyan na peungalaman thon nyang ka lheueh ureuëng jak haji ngon visa keureuja. Jak haji ngon visa keureuja, tamong u Arafah ka malam uroe raya, ureuëng jamaah haji ka abéh beurangkat u Muzdalifah. Nyan mantong sah haji geuh nyan. Tapi nyang seandai jih teulat trok bacut teut itamong suboh trok u Arafah, nyan hana ceurita lé sah haji. Karena ureuëng jak haji ngon visa pekerja biasa payah treun keudeh u Riyadh. Dari Riyadh ék pesawat domestik keunoe u Jeddah. Dari Jeddah nyan kadang-kadang payah peungeut petugas, peugah kon tajak haji. Ya. Kadang-kadang payah som-som droe, na nyang payah tamong u Makkah lam keadaan hana ihram demi untuk som droe bak petugas, bék dianggap tanyoe taék haji ilegal. Nyan na lagée thon nyang ka lheueh keujadian ureuëng tanyoe siang ék haji, trok keudeh u Arafah karab menjelang suboh. Ka sekitar poh 1, poh 2 lah, ureuëng ka abéh beurangkat Muzdalifah mandum. Hanya haji geuh nyan sah, asai gohlom tamong suboh. Tapi nyoe ka tamong suboh trok u Arafah han sah lé. Ka luput watée kheun, ka abéh watée. Wa man ahrama bil hajj fi ghairi hadzal waqti, orang yang melakukan ihram dengan haji pada selain ini watée, maka dianya ihram tersebut itu menjadi umrah. Nyang geutaniet haji tapi kon haji, rot keu umrah. Meusé nyoe ka abéh watée haji nyoe. Ka tanggai padum na, karab itamong Muharram, karab abéh buleuen Zulhijjah. Taniet keu haji nyan han sah. Tapi niat geutanyoe nyan hana sia-sia, tapi rhot keu umrah. Karena seluruh tahun itu adalah waktu untuk umrah. Nyoe umrah hana geubatasi watée jih. Sepanjang tahun, dari Muharram keu Muharram sigoe teuk, nyan mandum watée untuk umrah. Malah lam musim haji pun sah watée untuk umrah.